Kepala Kejaksaan Agung HM Prasetyo ngaptiang pamargin pilkada ring Indonesia prasida mamargi antar. Malarapan antuk punika, majanten jagi prasida ngardi murdaning jagat sane sayuwakti nindihin jagat saha melanin pabuat krama. Jaksa Agung HM Prasetyo maosang pilkada jagi kamargiang ring makudang-kudang kabupaten kota wiadin provinsi ring Indonesia, rumasuk Bali. Pamarginipun kaaptiang prasida trepti tanpa madaging pialang, luput saking money politik, intervensi wiadin biuta pantaraning pendukung. Yening sampun mamargi antar, majanten jagi prasida ngwetuang murdaning jagat sane sayuwakti becik, uning ring pabuat i krama. HM Prasetyo taler ngwewehin, kejaksaan taler madue amongan ngardi pamargin pilkada mangda prasida antar, kasarengin antuk anggota TNI, Polri, KPU wiadin Bawaslu. Yang jadi perhatian kita semua tentunya bagaimana pilkada ini berjalan dengan tertib, dengan aman, ya, dan tidak terjadi apa-apa. Karena kita inginkan bahwa pilkada ini akan menghasilkan pimpinan daerah yang baik, yang bisa melaksanakan dan mengemban apa yang dipercayakan rakyat. HM Prasetyo nuekang krama taler mangda nenten kantos wenten sane golput, prasida ngawigunayang hak pilih, saha nyarengin ngardi pilkada sane trepti ring suang-suang wewidangan. Suparyana, Bali TV.